Joel. Chapter 1. Verse 1. The word of the Lord that came to Joel the son of Pethuel. Capítulo 1. Palabra de Jehová que fue a con acento agudo Joel hijo de Petuel. Hear this, ye old men, and give ear, all ye inhabitants of the land. Hath this been in your days, or even in the days of your fathers? Oíd esto, viejos, y escuchad, todos los moradores de la tierra. ¿Ha acontecido esto en vuestros días, o en los días de vuestros padres? Tell ye your children of it, and let your children tell their children, and their children another generation. De esto contaréis a con acento agudo vuestros hijos, y vuestros hijos a con acento agudo sus hijos, y sus hijos a con acento agudo la otra generación. That which the palmer worm hath left hath the locust eaten, and that which the locust hath left hath the cankerworm eaten, and that which the cankerworm hath left hath the caterpillar eaten. Lo que quedó de la oruga comió la langosta, y lo que quedó de la langosta comió el pulgón, y el revoltón comió lo que del pulgón había quedado. Awake, ye drunkards, and weep, and howl, all ye drinkers of wine, because of the new wine, for it is cut off from your mouth. Despertad, borrachos, y llorad, aullad todos los que bebéis vino, a con acento agudo causa del mosto, porque os es quitado de vuestra boca. For a nation is come up upon my land, strong, and without number, whose teeth are the teeth of a lion, and he hath the cheek teeth of a great lion. Porque gente subió a con acento agudo mi tierra, fuerte y sin número, sus dientes, dientes de león, y sus muelas, de león. He hath laid my vine waste, and barked my fig tree, he hath made it clean bare, and cast it away, the branches thereof are made white. Asoló mi vid, y descortezó mi higuera, del todo la desnudó y derribó, sus ramas quedaron blancas. Lament like a virgin girded with sackcloth for the husband of her youth. Llora tú como moza vestida de saco por el marido de su juventud. The meat offering and the drink offering is cut off from the house of the Lord, the priests, the Lord's ministers, mourn. Pereció el presente y la libación de la casa de Jehová, los sacerdotes ministros de Jehová hicieron luto. The field is wasted, the land mourneth, for the corn is wasted, the new wine is dried up, the oil languisheth. El campo fue destruido, enlutóse la tierra, porque el trigo fue destruido, se secó el mosto, perdióse el aceite. Be ye ashamed, O ye husbandmen, howl, O ye vine dressers, for the wheat and for the barley, because the harvest of the field is perished. Confundíos, labradores, aullad, viñeros, por el trigo y la cebada, porque se perdió la mies del campo. The vine is dried up, and the fig tree languisheth, the pomegranate tree, the palm tree also, and the apple tree, even all the trees of the field, are withered, because joy is withered away from the sons of men. Secóse la vid, y pereció la higuera, el granado también, la palma, y el manzano, secáronse todos los árboles del campo, por lo cual se secó el gozo de los hijos de los hombres. Gird yourselves, and lament, ye priests, howl, ye ministers of the altar, come, lie all night in sackcloth, ye ministers of my God, for the meat offering and the drink offering is withholden from the house of your God. Ceñíos y lamentad, sacerdotes, aullad, ministros del altar, venid, dormid en sacos, ministros de mi Dios, porque quitado es de la casa de vuestro Dios el presente y la libación. Sanctify ye a fast, call a solemn assembly, gather the elders and all the inhabitants of the land into the house of the Lord your God, and cry unto the Lord. Pregonad ayuno, llamad a con acento agudo congregación, congregad los ancianos y todos los moradores de la tierra en la casa de Jehová vuestro Dios, y clamad a con acento agudo Jehová. Alas for the day!
for the day of the Lord is at hand, and as a destruction from the Almighty shall come. Ay del día, porque cercano está el día de Jehová, y vendrá como destrucción por el Todopoderoso. Is not the meat cut off before our eyes, yea, joy and gladness from the house of our God? No es quitado el mantenimiento de delante de nuestros ojos, la alegría y el placer de la casa de nuestro Dios. The seed is rotten under their clods, the garners are laid desolate, the barns are broken down, for the corn is withered. El grano se pudrió debajo de sus terrones, los bastimentos fueron asolados, los alfolíes destruidos, porque se secó el trigo. How do the beasts groan? The herds of cattle are perplexed, because they have no pasture, yea, the flocks of sheep are made desolate. Cuánto gimieron las bestias, cuán turbados anduvieron los hatos de los bueyes, porque no tuvieron pastos. También fueron asolados los rebaños de las ovejas. O Lord, to thee will I cry, for the fire hath devoured the pastures of the wilderness, and the flame hath burned all the trees of the field. A ti, oh Jehová, clamaré, porque fuego consumió los pastos del desierto, y llama abrasó todos los árboles del campo. The beasts of the field cry also unto thee, for the rivers of waters are dried up, and the fire hath devoured the pastures of the wilderness. Las bestias del campo bramarán también a con acento agudo ti, porque se secaron los arroyos de las aguas, y fuego consumió las praderías del desierto. Chapter 2. Verse 1. Blow ye the trumpet in Zion, and sound an alarm in my holy mountain, let all the inhabitants of the land tremble, for the day of the Lord cometh, for it is nigh at hand. Capítulo 2. Tocad trompeta en Sión, y pregonad en mi santo monte, tiemblen todos los moradores de la tierra, porque viene el día de Jehová, porque está cercano. A day of darkness and of gloominess, a day of clouds and of thick darkness, as the morning spread upon the mountains, a great people and a strong, there hath not been ever the like, neither shall be any more after it, even to the years of many generations. Día de tinieblas y de oscuridad, día de nube y de sombra, que sobre los montes se derrama como el alba, un pueblo grande y fuerte, nunca desde el siglo fue semejante, ni después de él será jamás en años de generación en generación. A fire devoureth before them, and behind him a flame burned, the land is as the garden of Eden before them, and behind him a desolate wilderness, yea, and nothing shall escape them. Delante de él consumirá fuego, tras de él abrasará llama, como el huerto de Edén será la tierra delante de él, y detrás de él como desierto asolado, ni tampoco habrá quien de él escape. The appearance of them is as the appearance of horses, and as horsemen, so shall they run. Su parecer, como parecer de caballos, y como gente de con acento agudo caballo correrán. Like the noise of chariots on the tops of mountains shall they leap, like the noise of a flame of fire that devoureth the stubble, as a strong people set in battle array. Como estruendo de carros saltarán sobre las cumbres de los montes, como sonido de llama de fuego que consume hojarascas, como fuerte pueblo aparejado para la batalla. Before their face the people shall be much pained, all faces shall gather blackness. Delante de él temerán los pueblos, pondránse mustios todos los semblantes. They shall run like mighty men, they shall climb the wall like men of war, and they shall march every one on his ways, and they shall not break their ranks. Como valientes correrán, como hombres de guerra subirán la muralla, y cada cual irá en sus caminos, y no torcerán sus sendas. Neither shall one thrust another, they shall walk every one in his path, and when they fall upon the sword, they shall not be wounded. Ninguno apretará con acento agudo su compañero, cada uno irá por su carrera, y aun cayendo sobre la espada no se herirán.
They shall run to and fro in the city, they shall run upon the wall, they shall climb up upon the houses, they shall enter in at the windows like a thief. Irán por la ciudad, correrán por el muro, subirán por las casas, entrarán por las ventanas con acento agudo manera de ladrones. The earth shall quake before them, the heavens shall tremble, the sun and the moon shall be dark, and the stars shall withdraw their shining. Delante de él temblará la tierra, se estremecerán los cielos, el sol y la luna se oscurecerán, y las estrellas retraerán su resplandor. And the Lord shall utter his voice before his army, for his camp is very great, for he is strong that executeth his word, for the day of the Lord is great and very terrible, and who can abide it? Y Jehová dará su voz delante de su ejército, porque muchos son sus reales y fuertes, que ponen en efecto su palabra, porque grande es el día de Jehová, y muy terrible, y quién lo podrá sufrir. Therefore also now, saith the Lord, turn ye even to me with all your heart, and with fasting, and with weeping, and with mourning. Por eso pues ahora, dice Jehová, convertíos con acento agudo mi con todo vuestro corazón, con ayuno y lloro y llanto. And rend your heart, and not your garments, and turn unto the Lord your God, for he is gracious and merciful, slow to anger, and of great kindness, and repenteth him of the evil. Y lacerad vuestro corazón, y no vuestros vestidos, y convertíos con acento agudo Jehová vuestro Dios, porque misericordioso es y clemente, tardo para la ira, y grande en misericordia, y que se arrepiente del castigo. Who knoweth if he will return and repent, and leave a blessing behind him, even a meat offering and a drink offering unto the Lord your God? ¿Quién sabe si volverá, y se apiadará, y dejará bendición tras de él, presente y libación para Jehová Dios vuestro? Blow the trumpet in Zion, sanctify a fast, call a solemn assembly. Tocad trompeta en Sión, pregonad ayuno, llamada con acento agudo congregación. Gather the people, sanctify the congregation, assemble the elders, gather the children, and those that suck the breasts, let the bridegroom go forth of his chamber, and the bride out of her closet. Reunid el pueblo, santificad la reunión, juntad los viejos, congregad los niños y los que maman, salga de su cámara el novio, y de su tálamo la novia. Let the priests, the ministers of the Lord, weep between the porch and the altar, and let them say, Spare thy people, O Lord, and give not thine heritage to reproach, that the heathen should rule over them. Wherefore should they say among the people, Where is their God? Entre la entrada y el altar, lloren los sacerdotes, ministros de Jehová, y digan, Perdona, oh Jehová, con acento agudo tu pueblo, y no pongas en oprobio tu heredad, para que las gentes se enseñoreen de ella. ¿Por qué han de decir entre los pueblos, ¿dónde está su Dios? Then will the Lord be jealous for his land, and pity his people. Y Jehová celará su tierra, y perdonará su pueblo. Yea, the Lord will answer and say unto his people, Behold, I will send you corn, and wine, and oil, and ye shall be satisfied therewith, and I will no more make you a reproach among the heathen. Y responderá Jehová, y dirá con acento agudo su pueblo, He aquí yo os envío pan, y mosto, y aceite, y seréis saciados de ellos, y nunca más os pondré en oprobio entre las gentes. But I will remove far off from you the northern army, and will drive him into a land barren and desolate, with his face toward the east sea, and his hinder part toward the utmost sea, and his stink shall come up, and his ill savour shall come up, because he hath done great things. Y haré alejar de vosotros al del Aquilón, y echarélo en la tierra seca y desierta, su faz será hacia el mar oriental, y su fin al mar occidental, y exhalará su hedor, y subirá su pudrición, porque hizo grandes cosas.
Fear not, O land, be glad and rejoice, for the Lord will do great things. Tierra, no temas, alégrate y gózate, porque Jehová ha de hacer grandes cosas. Be not afraid, ye beasts of the field, for the pastures of the wilderness do spring, for the tree beareth her fruit, the fig tree and the vine do yield their strength. Animales del campo, no temáis, porque los pastos del desierto reverdecerán, porque los árboles llevarán su fruto, la higuera y la vid darán sus frutos. Be glad then, ye children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he hath given you the former rain moderately, and he will cause to come down for you the rain, the former rain, and the latter rain in the first month. Vosotros también, hijos de Sión, alegraos y gozaos en Jehová vuestro Dios, porque os ha dado la primera lluvia arregladamente, y hará descender sobre vosotros lluvia temprana y tardía como al principio. And the floors shall be full of wheat, and the fats shall overflow with wine and oil. Y las eras se henchirán de trigo, y los lagares rebosarán de vino y aceite. And I will restore to you the years that the locust hath eaten, the cankerworm, and the caterpillar, and the palmer worm, my great army which I sent among you. Y os restituiré los años que comió la oruga, la langosta, el pulgón, y el revoltón, mi grande ejército que envié contra vosotros. And ye shall eat in plenty, and be satisfied, and praise the name of the Lord your God, that hath dealt wondrously with you, and my people shall never be ashamed. Y comeréis hasta saciaros, y alabaréis el nombre de Jehová vuestro Dios, el cual hizo maravillas con vosotros, y nunca jamás será mi pueblo avergonzado. And ye shall know that I am in the midst of Israel, and that I am the Lord your God, and none else, and my people shall never be ashamed. Y conoceréis que en medio de Israel estoy yo, y que yo soy Jehová vuestro Dios, y no hay otro, y mi pueblo nunca jamás será avergonzado. And it shall come to pass afterward, that I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy, your old men shall dream dreams, your young men shall see visions. Y será que después de esto, derramaré mi espíritu sobre toda carne, y profetizarán vuestros hijos y vuestras hijas, vuestros viejos soñarán sueños, y vuestros mancebos verán visiones. And also upon the servants and upon the handmaids in those days will I pour out my spirit. Y aún también sobre los siervos y sobre las siervas derramaré mi espíritu en aquellos días. And I will show wonders in the heavens and in the earth, blood, and fire, and pillars of smoke. Y daré prodigios en el cielo y en la tierra, sangre, y fuego, y columnas de humo. The sun shall be turned into darkness, and the moon into blood, before the great and the terrible day of the Lord come. El sol se tornará en tinieblas, y la luna en sangre, antes que venga el día grande y espantoso de Jehová. And it shall come to pass, that whosoever shall call on the name of the Lord shall be delivered, for in Mount Zion and in Jerusalem shall be deliverance, as the Lord hath said, and in the remnant whom the Lord shall call. Y será que cualquiera que invocare el nombre de Jehová, será salvo, porque en el monte de Sión y en Jerusalén habrá salvación, como Jehová ha dicho, y en los que quedaren, con acento agudo a los cuales Jehová habrá llamado. Chapter 3. Verse 1. For, behold, in those days, and in that time, when I shall bring again the captivity of Judah and Jerusalem. Capítulo 3. Porque he aquí que en aquellos días, y en aquel tiempo en que haré tornar la cautividad de Judá y de Jerusalén, I will also gather all nations, and will bring them down into the valley of Jehoshaphat, and will plead with them there for my people and for my heritage Israel, whom they have scattered among the nations, and parted my land. Juntaré todas las gentes, y harélas descender al valle de Josafat,
y allí entraré en juicio con ellos a con acento agudo causa de mi pueblo, y de Israel mi heredad, a con acento agudo los cuales esparcieron entre las naciones, y partieron mi tierra. And they have cast lots for my people, and have given a boy for an harlot, and sold a girl for wine, that they might drink. Y echaron suertes sobre mi pueblo, y a con acento agudo los niños dieron por una ramera, y vendieron las niñas por vino para beber. Yea, and what have ye to do with me, O Tyre, and Zidon, and all the coasts of Palestine? Will ye render me a recompense? And if ye recompense me, swiftly and speedily will I return your recompense upon your own head. Y también, ¿qué tengo yo con vosotras, Tiro y Sidón, y todos los términos de Palestina? ¿Queréis vengaros de mí? Y si de mí os vengáis, bien pronto haré yo recaer la paga sobre vuestra cabeza. Because ye have taken my silver and my gold, and have carried into your temples my goodly pleasant things. Porque habéis llevado mi plata y mi oro, y mis cosas preciosas y hermosas metisteis en vuestros templos. The children also of Judah and the children of Jerusalem have ye sold unto the Grecians, that ye might remove them far from their border. Y vendisteis los hijos de Judá y los hijos de Jerusalén con acento agudo los hijos de los griegos, por alejarlos de sus términos. Behold, I will raise them out of the place whither ye have sold them, and will return your recompense upon your own head. He aquí los levantaré yo del lugar donde los vendisteis, y volveré vuestra paga sobre vuestra cabeza. And I will sell your sons and your daughters into the hand of the children of Judah, and they shall sell them to the Sabines, to a people far off, for the Lord hath spoken it. Y venderé vuestros hijos y vuestras hijas en la mano de los hijos de Judá, y ellos los venderán a con acento agudo los sabeos, nación apartada, porque Jehová ha hablado. Proclaim ye this among the Gentiles, prepare war, wake up the mighty men, let all the men of war draw near, let them come up. Pregonad esto entre las gentes, proclamad guerra, despertad con acento agudo los valientes, lléguense, vengan todos los hombres de guerra. Beat your plowshares into swords, and your pruning hooks into spears, let the weak say, I am strong. Haced espadas de vuestros azadones, lanzas de vuestras hoces, diga el flaco, fuerte soy. Assemble yourselves, and come, all ye heathen, and gather yourselves together round about, thither cause thy mighty ones to come down, O Lord. Juntaos y venid, gentes todas de alrededor, y congregaos, haz venir allí, oh Jehová, tus fuertes. Let the heathen be wakened, and come up to the valley of Jehoshaphat, for there will I sit to judge all the heathen round about. Las gentes se despierten, y suban al valle de Josafat, porque allí me sentaré para juzgar todas las gentes de alrededor. Put ye in the sickle, for the harvest is ripe, come, get you down, for the press is full, the fats overflow, for their wickedness is great. Echad la hoz, porque la mies está ya madura. Venid, descended, porque el lagar está lleno. Rebosan las lagaretas, porque mucha es la maldad de ellos. Multitudes, multitudes in the valley of decision, for the day of the Lord is near in the valley of decision. Muchos pueblos en el valle de la decisión, porque cercano está el día de Jehová en el valle de la decisión. The sun and the moon shall be darkened, and the stars shall withdraw their shining. El sol y la luna se oscurecerán, y las estrellas retraerán su resplandor. The Lord also shall roar out of Zion, and utter his voice from Jerusalem, and the heavens and the earth shall shake, but the Lord will be the hope of his people, and the strength of the children of Israel. Y Jehová bramará desde Sión, y dará su voz desde Jerusalén, y temblarán los cielos y la tierra, mas Jehová será la esperanza de su pueblo, y la fortaleza de los hijos de Israel.
So shall ye know that I am the Lord your God dwelling in Zion, my holy mountain. Then shall Jerusalem be holy, and there shall no strangers pass through her any more. Y conoceréis que yo soy Jehová vuestro Dios, que habito en Sión, monte de mi santidad, y será Jerusalén santa, y extraños no pasarán más por ella. And it shall come to pass in that day, that the mountains shall drop down new wine, and the hills shall flow with milk, and all the rivers of Judah shall flow with waters, and a fountain shall come forth of the house of the Lord, and shall water the valley of Shittim. Y será en aquel tiempo, que los montes destilarán mosto, y los collados fluirán leche, y por todos los arroyos de Judá correrán aguas, y saldrá una fuente de la casa de Jehová, y regará el valle de Sittim. Egypt shall be a desolation, and Edom shall be a desolate wilderness, for the violence against the children of Judah, because they have shed innocent blood in their land. Egipto será destruido, y Edom será vuelto en asolado desierto, por la injuria hecha con acento agudo a los hijos de Judá, porque derramaron en su tierra la sangre inocente. But Judah shall dwell forever, and Jerusalem from generation to generation. Mas Judá para siempre será habitada, y Jerusalén en generación y generación. For I will cleanse their blood that I have not cleansed, for the Lord dwelleth in Zion. Y limpiaré la sangre de los que no limpié, y Jehová morará en Sión.